Pido pa lakela dot i kom Dominic Ongwen omedde nicakke i nino dwe 24 me dwe me abicel nio wa i nino dwe 20 me dwe me aboro mwaka 2014 i kot me wi lobo pi bal i The Hague. I kare man, dul pa lupyem adot pa Dominic Ongwen olwongo caden abongwen me miyo cadengi i nyim jang kot i kom LRA, Joseph Kony ki Dominic Ongwen. Dominic Ongwen, ma kibyeko ni obedo komanda macon i Cinia Brigade pa LRA kikelo adot 70 i kome pi bal i kare me mony ki bal i kom dano ma kibyeko ni otimme nicakke olo i nino dwe acel me dwe me abiro mwaka 2002 nio wa i nino dwe 31 me dwe me 12 mwaka 2005 i kabedo mapol dok kore ki kore i kom reya ma i kumalo me Uganda ma i kine tye iye oto mony i kom reya ma i Lukodi, Pajule, Odek ki Abok IDP Camp i kine dwe me apar mwaka 2003 ki dwe me abicel mwaka 2004. Caden angwen, caden da 60 pa jero jero 75, da 60 pa jero jero 25, da 60 pa jero jero 56, ki da 60 pa jero acel acel jero gumiyo caden i kom jami ma gukato ki iye i kare ma gitye i LRA. Caden da 60 pa jero jero 75 omiyo caden i kom kit ma onongo kilubo kwede oda i LRA ka iporo ki UPDF. I LRA i kit ma an angeyo 100 won ode tye acel keken pe tye dwong ma en won ode ka omoko dong odene dong omoko dong otum ka ogoli dong ode kite ni ci donyo i pii matut ma munyi en dong gak bene en ode acel eno ento an abino anongo i UPDF oda. Gin moni ka gibibino nyo kimito gin mo lazima kiketo lokke bedo tye kinyamo tam mo apokapoka madit ma an anongo en tye i golo oda ki dong apokapoka maditte eno pud anwoyo ni kony tiyo ki tam pa en pire kene ki dong pe guro jole nyamo tam ka moko lok ni myero kitim gin eni gin ma en omoko en gin ma en timo, ci anongo apokapoka dit mada i golo oda ki gin ma en mito miyo direct bot ngat moni ento pe kwano ni an atye ki obedo calo atye ki BC atye ki lutela ma kit eni en pe kwano eni en neno mere ni gini eni ka amiyo bot ngat eni first colonge ka otyeko kit ma an amito kwede ci otum ento pe lubo procedure me mony. Ki pe oketo twero, twero me lweny ne ma naka yang i kare ma en ocako ki lweny, pe oketo twero ma cimo ni area ma kite eni kiketo labolle i area ma civilian tye iye omyero kilweny nining? I area ma area kite eni pe en konyo keto gini eni obedo en oketo me dong miya acel ni lweny dong lweny ki dong En kene kekene aye tye ki lawala ma dong en aye ngeyo dwol LRA mo ka ma aneno apokapoka madit i LRA eno. Just to clarify this. Wek aniang maber lokki me agikki-ni, waco ni en keken aye doro miyo rukca i LRA weng. Itye ka waco ni en keken tye ki kero me doro LRA kede me turo LRA. En keken aye tye ki kero me mino order mo keken i LRA, en kene pe ngeto mo keken, en pire kene. Caden da 60 pa jero jero 75 omedde kun waco ni ka onongo pe kilubo oda pa Joseph Kony, adwogine onongo bedo iye goyo, dwoko rwom, twec, ki kare mukene to bene. Ma kwako Dominic Ongwen, Caden da 60 pa jero jero 75, da 60 pa jero jero 50, ki da 26 pa jero jero 56 weng gumoko ni onongo gingeyo dok gikubbe ki dano ma kikelo adot i kome ni i kare mapat pat i kwogi ma onongo gitye i lum. Caden da 50 pa jero jero 50 atikane omiyo caden ni en erwatte ki dano ma kikelo adot i kome ni i kare macon ma onongo gin gitye escort matino i LRA. I nge kare meno, gudoko lurem dok onongo gingene maber tutwal. Caden man bene omoko ni ladit Ongwen pe ocito pa Jule pi awano. Medo i kom meno, En otito ni i LRA komanda ma tye i sick bay peke ki twero onyo rwom me tela wang ma ocang ma dong romo medde ki tela. Kimiyo twero ne ducu bot komanda mukene nio wang ma komanda ma kome lit ni ocang woko. I kare me en me monyo pa Julo eno ni in idong kwene, ibedo ka kwene? Wan weng odong wan weng ki an ki otigi i ngo i wang dugu ka ma jo oa ki iye otenyo wa iye kenyo pien jo oa ki ano ca 11 me otyeno wan dong ngo obuto kenyo ka jo dong oa ki kunu kudiko dong gubino rwatte koma kenyo kino ca 4 me cito i 5 pien ni diki obedo ngo ka luko korgi ento gubino nongo wa kenyo ka wan oo dong kare gin oo dong tabi wan oa ki kenyo wacuto wadok ngo tung i cot dong ki gin nongo weng dong nongo keta bedo ka eno. How far away is this from Pajule, this En Wanduku? wang duku eni-ni me a ki kenyo me cito Pajule tye i bor piny ma rom mene? Bor piny me cito Pajule ki i wang duku kenyo pe aromo byeko wel malle ento pien jo-ni kenyo guwoto me mor me cito kunu pien gimito o kunu kwar piny ento guwoto me mor ento pe bor ka bor twal romo kilometer 7 gini keken. And you said you stayed behind at this place called Wanduku In with iwacci Otgi Vincent. wudong i wang How many duku people stayed wun ki behind? otigi. Were all, which I groups stayed kit ma behind with onongo you? ineno kwede, gurup eno mudong ma in udong wunu kwedgi angecci onongo gurup mene ki bene dano adi gwoki ma onongo gudong en i gurup eno-ni? Jo ma gudong eni obedo pien ni jo ma gucito alweny weng kiyero ki yero ango ma papat weng kikwanyo ki bote kenyo ki i twinkle kikwanyo mukene ki i headquarter en i control ata kenyo dong kikwanyo ki ngo ki i cinia nongo jo ocito alweny eno dong dano odong weng tye wa i cinia ki twinkle ki ngo control ata bene ngo odongo kenyo ento dano gire dwong pe ni pe aromo niango wel dano aye. Where did you get the information from what happened in Pajule? Dong kit ma in itito kwede ngo ma otimme i Pajule-ni, in inongo lokke enoni kono ki kwene? Gin mutimme i Pajule enoni pien komanda ma awinyo awaco iye ni Bogi-ni mono wan watye kwede ngo i brigade acel pien ni Bogi tye cio me first an atye cio me second ma luko kor co en obino dong oboka gin mutimme kunu kit ki poke kwede kunu weng obino otito bota. Okay, thank you. And Mr. Ophoff, you said we have the custom here to invite witnesses to a monologue. I prefer narrative or Iwaco ni report pol kare to monologue. kiloko nongo ki calo Sorry ma about ki that. That does sound much better. tito You don't ngo have ma to be otimme sorry. I atamo ni was just to say what tye yo moni the ma nongo intention doko behind nongo it calo is. ber ka in itiyo kwede. Mr. Witness, now, during this time, Dong when the group ladit caden went into Pajule to fight, i kare ma gurup eni did you happen to gucito notice where i Mr. Pajule Ongwen was located? ka lweny, kare ma gurup eni dong gucito Pajule ka lweny, ineno nyo gwok ingeyo ka ma onongo ladit Ongwen tye iye? Pien ni en ma en ki cito lweny eni en wan dong wan angwen ki ngo kenyo. What specific reason do you know of why Dong, Ongwen wasn't chosen to go? Kita in ingeyo kwede i ngec ma megi gin ango ma oweko pe kiyero ladit Ongwen me cito en i lweny eno-ni? Wiya po atito ni Ongwen ka en tye ki ret ma tye i um conge cok cok ki conge co oweko pe kiyero pien i cik ma kunu ka in itye ki awano ma tye pud ret ma nongo pe iromo cito wang lweny pien cik ye pe ngo cik pe ye in icito wang lweny mo keken. Ladit ocito wi Jok Nicholas, lakwe cwiny ma yang otiyo i World Vision dok otiyo macok ki lutino LRA ma gudwogo ki i lum, omiyo caden i kare man. En owaco ni i kare ma en ekwongo cako tic i World Vision, Ma onongo en pudi tye ka pwonyo diro i kweyo cwiny apwonya, onongo i kin ticce tye iye cimo lutino kic, coyo nyinggi piny ki culogi i gang kwan. Lacen, World Vision ocako centa me jolo lutino ma lubbe ki miti ma onongo tye me konyo lutino ma odwogo ki i lum ki cam, bongi, kabedo ki bene kony ma kwako tam wic. Ladit ocito wa i jok onwoyo ni lutino ma kimakogi mito kica ki kony wek gudok kabedo maber i kin lwak. Ento lutino ma gudwogo ki i lum gudwogo i World Vision Center onongo gin nen nining? When. Caden, I kare ma lutino odwogo ki i lum, onongo nenogi lit atika tika. Mukene onongo tye ki ret me ricac i komgi, tyengi okwoto ki bor, cam ginen ni cam pe ka romogi bene onongo ma neto tye ka yelogi, dongo bene tye ka remogi. Dok bene ginen tye nenogi lit gitye ma nongo cwinygi cwer atika. Ka inenogi anena keken inongo ni myero imi kony botgi cutcut tutwalle en 150 ma gukwongo bino i mwaka eno-ni. Latim akeca 128 aye ma gin obino ki i kabedo ma kilwongo ni Pala Otaka kikelogi atir wa i centa enoni en centa-ni onongo Kiketo tye i store mo pa ministry gang kal me works nyo gang kal me tic gudo mony UPDF omiyo kit me gwoko kuc kenyo police bene obino ka gwoko kuc kenyo. Lok kom lutino eni ma gubedo ka deno can-ni onya wa i kabedo mapol wi lobo ducu welo acel madit ma obino ka limo kenyo i kare enoni mwaka 45 obedo. Madly Albright ma obedo karan madit me America en olimo kunu. Wele madwong mukene bene gubino. Langolkop caden iwacciwa kit ma nongo jo mudwogo ki lum-mi ginen kwede. Kit me yoto kom me wigi kono onongo tye nining? En lutino egi-ni. Realizing. Lagam, Kun waneno ni lutinni kimakogi amaka dok bene pe obedo i mitigi me cito en i lum kunnu. Mukene kwangi ogik ki i yo labongo tyekone kidiyogi tektek kicoyogi tektek i mony pa adwi. Latic diro ma neno yot kom me wic pa lutino omiyo tam ni myero ki nywak tam kwedgi kun kineno kitiyo ki kit ma jo ma i lobo col tiyo kwede dok bene nywako tam man kikati kwede kinywako tam kwedgi me konyogi. Iya yom me waco ni man otiyo maber atika tika pien ni an abedo ka kubo en yub eni pi kare mo pi mwaka mo malalac ma peya kimedo rwomma me. cito ka neno gin mukene. Onongo myero kinen kit me yubo en yub me nywako tam eno-ni ki bene ma lubbe ki en ladiro ma neno ber bedo pa lutino-ni. Lutino-ni pe gicang ki i centa kenyo mene gucang woko kwicikwici donge. Dok bene World Vision opwonyo jo ma gimine ki i kin gang ma gin medde ki nywako tam ki lutini ki kabedo mukene calo gangi lega ki gangi kwan bene ki lukin gang mapatpat yo mukene ma tye i kin gang mapatpat bene onongo konyo me nywako tam ki lutino wek gucang maber. Ladit Ewico Emmanuel, lamony pa UPDF macon ma omiyo caden ki i vidio link otito kit ma UPDF otiyo kwede i kom mony ma kiyotogi i Teso. En otito ni i mwaka 2003 en eweko tic bot UPDF, ento i mwaka meno kuku kuku ocakke i Teso ma kimako dok kineko iye dano, ci ticce onongo tye me konyo UPDF me dwoko kuc ki kweyo piny i kin lwak ka ma onongo en ebedo iye. UPDF otiyo kacel ki Arrow Boys, dul mony pa lukin gang ma onongo tye iye reya ki lumony ma oweko tic, ma UPDF opwonyogi me konyogi lweny i kom adui pa LRA i Teso. Lweny i kom LRA-ni ocwalo kare ma romene ki i Teso kunnu? Ejelo Lord Resistance Army na lom na tar teso bo yang ka ge luku mini yare kedi udi esa lom na e commander ngol la nyar ta itabule keda ke jore. I mwaka 2003, meno aye kare ma kamanda mo ma kilwongo ni Tabule obino i Teso kacel ki dulle. Now apart from Tabule, do you know of any other LRA commanders who came to Teso? Tabule ngare ni tajore bere ngine jasiche commanders da lao pa. Ma pat ki Tabule, ingeyo kamanda mukene ma bene obino i Teso? Ara kintai abois no om mid primary school. Lagam, Kakare kamanda mukene ma mapat bene obedo tye, ento polgi kinekogi i Teso pien en Tabule en ni kome bene Kineko i Teso i cukul mo ma gang kwan mo ma kilwongo ni Omit Primary School. Ojas do abongor kere Sudan ara dedeng ejel ajai mame bobe ce kere kiro la pupa kere esi tabule. Mwaka 2004 en aye dong obedo kare ma onongo piny rac loyo weng i te cukunu ma meno aye bene obedo kare ma LRA kiloyogi ki i te ci kiryemogi ento nying ma onongo longo loyo weng kunu en aye Tabu Lee. Konye apota. Lengaren kiti luoda apono ararai. I kwed ma ka megwa mito ngeyo anga kikome ma obedo kamanda ma onongo gitye kunu ni ento Tabule aye onongo tye i kin kamanda acel ma onongo nyinge longo tutwal ki dong bene en aye ma kineko ki kunu. Ebe ekamu no bidom ni kongwen. Ci kare ma LRA gudok cen i Sudan, ci dong lacen an awinyo ni Dominic Ongwen bene kimako. Ame i Dominic Ongwen oteso. Ento ki kom lok ada, Dominic Ongwen pe onyono teso. Sangi ce jok ajen bi koma das lwanga ingul. Konyi dom ni kongwen. Pien ni wan wutimo kwed kore ki kore me niang. Kamanda ma mene ma gubino i Teco-ni? Ento Dominic nongo peke i kingi. Nara ma mwa camo tu ba jo i Dominic ongwen. Nara ranya twen la ngina para sangu na bai bai jai la polon la rono. Meno aye kom lok ada, eno ni obedo tyen lok acel ma oweko an aye abino i kot kany-nyi pien an pe atye ki yeyo ni Dominic Ongwen obedo i Teso pien an abedo i kin lu intelligent ma nongo tye kunnu. Ka Dominic Ongwen nongo oo i Teso, nongo kono bene en tye i kin jo ma guto i anyara-ni. Pien wan onongo watye ki lulweny maraco adada ma onongo gitye atera me lweny ki adwi kore kore. Mi nwoyone mere Dominic Ongwen onongo peke kunnu. I nera radio i kamo ta i Dominic Ongwen. Lacen ye dong an awinyo i radio ni Dominic Ongwen kimako. Ki dong bene ni kikelo i nyim ICC. Ladit Tommy Obote, latela te dero macon me gombole Langangi ka ma Abok onongo tye iye i kare meno omiyo caden i kom adwogi marac atika ma lube ki LRA ma odonyo omonyo Abok IDP Camp. Ladit Obote, latela te dero me pati NRM ma kiyero i mwaka 97 dok obedo i dog tic meno wa i mwaka 2017-ni, omiyo caden i kom gin ma en eneno i nge mony pa LRA i kom Abok IDP Camp. Atamo i kine me dyewor cawa mere dong pe atwero po tutwal maber, an dong adong abuto oko piny paco tura. Dwong mony ame nongo wan obedo kwede cocok tutwal ame olwongo meja okel ingola me caa ni dong tye odoko kanol. En aye obino goya cim dyewor kun penya ni chairman itye winyo gin ame tye atimere abok? An ate koni atye awinyo duku tye akok tutung kun adok tung kunu te kobi an anongo ripot ni abok tye ame odwoyi tye ocobo abok oko. An te kwe kado tye amono wek atem niang oko ento i caa na ca dong kit ma nongo piny tye alyet kwede ni omegona mogo tye ma bedo kunu ate temo yore me kubere kedgi dong pe larre pien kunu dong onongo pe tye ayot an ate dok bote ate kobe ni pe dong anongo ripot oro ate kobe i kom abok pe tye aber ento an dong pe aromo bino i cawa ni in dong ibed ready diki odiko con cawa 12 an abino kwanyi. Me wek wun wunen ngo ma otimere kunnu. Ateni cawa 12 an pe anino acalo atela, cawa 12 ate bino ko kan ma cocok ki dog gudu ate dong kure en dong te o oko ki mutoka double cabin pick up me mony wan dong ote donyo dong iye ca nongo ote ngwec kwede naka bok ca dong wan otuno abok ote nongo dong peko dong tye nongo udi dong tye owang oko. To dong dong tye dong lyele tye dong wan macalo otela dong tye atere iye wan kede en adwong mony nongo jo aromo 20 dong tye ma oto oko jo ma an aneno dong pa ica en aye wanga nongo jo 20 an ate kobe dong en te koba ni man myero dong otim nini ako ni gin dong tye myero kong tem niango kwena jo ni odok iye en macalo mony dong te cako kubere kede dul mony mukene ma tye itenge. But i cawa wan otuno kunu gin na dong wan onongo onongo ni adwong mony ame nongo otelo kunu calo Mugabe kome dong pe. Ote dero dong te bedo koba ni Mugabe cawa ame dong gin ogine ni jo okene ame dong ongweco ongweco kede Mugabe karacel jo ame ongweco dok tutu yo i Tubara pien jo dong oketo ata i ngwec jo dong onywako yo kede adwong mony en dang dong tye angwec bala civilian so dong gin dong Jo te niang aye dong obedo ape. Gin na dong wang i caa-ni aye en okelo ingolo te timo te dong kobo ni en dong pud engwec ci barak mo opit te cako kubere kede dul mony adwong me Gulu me neno ni owopo yo jo-ni. Gin ame an angeyo i kom gin otimme labok eno. Ma lubbe ki caden pa ladit Obote, mony meno orii pi dakika 30. Ladit Obote kacel ki lumony mukene gutemo lubo kor adui ento pe gumedde ki makogi. Ma kipenyo ka en owinyo kilwongo nying dano ma kikelo adot i kome-ni ma lubbe ki mony ma otimme i Abok IDP camp, caden owaco ni en ewinyo nying Dominic Ongwen dong i kare ma kikelo lok i kome i nyim ICC keken. Dul pa lupyem adot pa Dominic Ongwen kombeddi dong gukelo caden 43 i nyim jang kot dok gitamo ni gubikelo caden 71. Pido obimedde i nino dwe 12 me dwe me abongwen mwaka 2014 ki caden namba 44 pa lupyem adot.